Management Development Institute, MDI, miŋ ye a loŋ ko faŋo de daamutara ke kisikisiroo doo la miŋ ye a loŋ ko faŋo de a datta nuŋ March karoo tili 29, 2020 saŋo kono, puru ka jiibeeri ke tooroo la miŋ ye a loŋ ko faŋo de COVID-19 boo le ke la, niŋ naata domoroolu fannaa la, fankoo fannaa la, aniŋ miŋ ye a loŋ ko keta jamaa la tankoo, niŋ naata Gambia bankoo kaŋ jaŋ. Babacar Fatty miŋ ye a loŋ ko ate le Director of Research and Consultancy ti MDI, ate duŋ ye a fo ko faŋo de, a ko niŋ a bota jaatakendeyaa tooroo dammaa la faŋo de, ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko keta COVID-19 jankaroo ti duŋ, aniŋ ŋa tankuwo doolu naata le minnu ye a loŋ ko faŋo wo le be fankoo toora la. Surtout ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko wo le keta moolu ti minnu ka naa kumpa booroo la bankoo kaŋ, kodoolu minnu ye a loŋ ko wolu le ka kii naŋ bankoo kaŋ, domori feŋolu minnu ye a loŋ ko wolu le ka duŋ bankoo kaŋ, ka tenteŋ ka fankoo. Ɲinnu bee mu ŋatandaalu le ti minnu ye a loŋ ko faŋo de ɲiŋ jankaroo niŋ a be naa la ɲoo la, aniŋ fanaŋ ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko wo le keta jaatakendeyaa ŋatankuwo ti. Wo ye a tinna faŋo de bankoo ɲanta jiibeeri ke la kibaaroolu la minnu ye a loŋ ko wolu le sahayaata puru ka a je ko i ka ɲiŋ jankaroo kuwo kele, aniŋ fanaŋ ka feerewolu jiibee miŋ lanta jankaroo kuwo to. Ɲiŋ jankaroo duŋ a te bali noo la, bari faŋo miŋ si ke noo wo loŋ ko ka a je ko m be a mara la ɲaamiŋ, wo le be ke la feŋ ti miŋ ye a loŋ ko wo le be gaɲewo dii la ntolu la. Ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko wo le keta Fane Mbow ti, a ye ɲiŋ kumakaŋolu fo. Anduŋ faŋo de ate mu research supervisor ti MDI. MDI duŋ be tara la moolu fee le ɲiŋ waati na miŋ ye a loŋ ko m be ɲiŋ corona jankaroo kele kaŋ, anduŋ faŋo de ŋa yilla faŋ ko de ɲiŋ kibaarolu miŋ ye a loŋ ko ŋa wolu soto tenteŋ, a be Gambia diŋolu nafaa la, a be Gambia diŋolu nafaa la, kaatuŋ ko mansakundaa janniŋ i ka simfaa wo ɲaa, simfaa ɲaa taa, i ɲanta kibaari sahayaariŋ ne soto la miŋ si i deemaa noo i la dookuwo ɲiŋ kono. Lang Sanyang aniŋ Babacar Hamidou Jawara, itolu bee mu senior adjutant consultant le ti MDI. Itolu duŋ ye a fo ko faŋo de, niŋ naata naŋ ɲiŋ kisikisiroo kuwo to duŋ, i ko i si moolu laamanandi noo le ko feŋ no miŋ ye a loŋ ko a ye kuu jamaa le jiibee, aniŋ ɲiŋ miŋ ye a loŋ jamaa labaŋ kacaa bundaalu to miŋ mu social media, ka taa faŋ fo dipitee buŋo to, aniŋ kuu toomaalu minnu ye a loŋ ko banku diŋolu faŋ ka wo le kacaa, i ye wolu bee daamuta la ɲiŋ kisikisiroo kono, anduŋ faŋo de, hani karaŋo miŋ ye a loŋ ko faŋo de, ministry bundaa miŋ marata karambundiŋolu niŋ karambunbaalu la kuwo la, i be miŋ ke kaŋ ɲiŋ tembeŋ na ka a janjandi televisionolu niŋ radiyolu to, wo bee daa dunta la ɲiŋ kisikisiroo kono le. Niŋ mansakundaa miŋ be kaŋ puru ka kuwo doo ke, ŋa a jiki de, i ɲanta a jiibee la niŋ alihaaloo la miŋ ye a loŋ ko jamaa ye wolu suutendi, suutendi miŋ ye a loŋ ko faŋo a sahayaata, anduŋ faŋo de, a ɲanta ke la feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a be laariŋ seedeyaari feŋolu le kaŋ. Ɲiŋ ne be a tinna la faŋ ko mantooroo ɲiŋ daa si talaa noo le. Cheikh Omar Faye, ate le marata cokiɲooloo la MDI. A ye moolu kili minnu ye a loŋ ko wolu le deɲoolu ti, puru ka a je ko i si faasaari ke itolu la ɲiŋ kisikisiroolu la minnu ye a loŋ ko i ka wo le ke karambunbaa ɲiŋ to. Dookuu bundaalu bi jee le aniŋ karambunbaalu minnu ye a loŋ ko faŋo de itolu buka kisikisiroo kuwo ke. N lata ɲiŋ ne la ko ɲiŋ mu mantaa beŋo le ti puru ka a je ko ka daalindiri ke ɲoo la fanaŋ, ko niŋ MDI duŋ ye safeeroo ke moolu ma puru ka a fo i ye ko i pareeta ka kisikisiroolu ke, a be kummayaa la baake le puru ka a je ko i ka i danku i ma, anduŋ fo i ka i deemaa i si a je ko i si loo kisikisiroolu ke, kaatuŋ ko ɲiŋ maŋ ke MDI kuu ti bari banku bee kuwo loŋ. Ɲiŋ miŋ keta kisikisirilaalu ti duŋ, miŋ taata kaaɲaŋ faŋ fo koridaa 1000, koridaa 315 bankoo muumee la, i ye wolu bee la kumakaŋolu taa le i la ɲiŋ kisikisiroo kono. Anduŋ faŋo de ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko wo le keta kisikisiri feŋolu ti minnu ye a loŋ ko i ye wolu soto ɲiŋ tembeŋ na, i be a kuwolu jiibee kaŋ ne ka a keseŋ kendeke. Daa miŋ ye a loŋ ko faŋo de moo 30 wolu le ye daa duŋ jee, anduŋ faŋo de i ye i munafandi ɲininkaaroolu niŋ jaabiroo la puru ka i la kisikisiroolu sooneyandi. Ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko wo le keta banku bee kacaa ti fanaŋ, wo daa be munta la miŋ be dendiŋ domoroo kuwo la, fankoo, aniŋ ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko wo le keta jamaa la tankoo ti ɲiŋ corona jankaroo kono. Anduŋ faŋo de ɲiŋ be ke la luŋ kiliŋo le la niŋ i be talooroo ke la ɲiŋ kisikisiroo la miŋ ye a loŋ ko i ye wo le ke dandi, miŋ ye a loŋ ko faŋ i ye i yilla ko a be ke la janniŋ April karoo be kumfaa la.